Terdapat satu penumpang yang dinyatakan positif COVID-19 dari Speedboat Batam dengan tujuan Kutub dan Tembilahan. Berinisial YU, usia 54 tahun. Menindaklanjuti hal ini, tim medis berpakaian APD lengkap langsung membawanya ke ruang isolasi terpadu Islamic Center guna mendapatkan pengobatan dan penanganan lebih lanjut. Tes swab antigen terhadap penumpang dari luar Provinsi Riau dilaksanakan tim Satgas COVID-19 untuk mendeteksi awal pencegahan potensi penularan COVID yang masuk dari luar daerah Indragiri Hilir, khususnya pada transportasi antar provinsi. Dodi Ralibi, TVRI Riau melaporkan.